Rwode, atye ka tiyo tic pa mek tic pa President me Republic of Uganda. Atye lawange i Amuru District. Dong pi meno, gin ma an aneno ma pire tek en ni myero wati lakaracel ki dano weng. Amito bene apwo cwiny ki neno maber mumera won kom abic me Amuru, Ladit Honourable Michael Lakony oneno onongo pien ma an abino en waco ni en dong etye ityelo. Ci awaco gin-ni pe kiwaco awaca wod ma, pe kiwaco awaca kitimo open i dye amata wek dano onge officially because en won kom onongo dong ocone i register book but nongo myero ladit lobo kong ojole officially ka omine i bat go baptism i wiye. Dong ladit lobo obedo ki kare me kubbe kedwa kun waco ni ka en etye i tua ma mege i lango, ibibedo ki kare me jolo new recruit ma mege Honourable Michael Lakony wek edong i unveiling en meno bedo calo latuko manyen ka o crossing ki i Man U donyo i Arsenal. Pien itye dugo ka matek, Arsenal lawo goyo abic. So meno eni do kita do tye kede. So odugu in the winning side. Ci an calo lacung ka wang president, president wa ikel i handing over i cinga wek dong an amiye atir ki dong atit ire i ot legawa ni wan okwo nining. Ariya kicoyo nining? Twero aneno ca mucung ka nget ladit lobo. An atye ka neno ladit lobo wacce my chairman they don't put left when, when you're putting the side of NRM they put right. Twero nyero tye ka binyone calo binyo gin a lutino. Ladit lobo I know put it full use right. En onongo training ki bot latin lobo dong ocako pwonyone. Oh. Owaco, oh my son, chairman put there, but I will call you and we discuss more. Awa ayera pe. Iwinjo dong, dong kero dong iwaco they will call him, not me. Mega dong otumo. Ma pire tek-ki, en arem ka idonyo tin dano irom. So yub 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 madit kono me jolo en ki i Amuru pien Amuru tye ki headquarter ma won kom pa pat NRM tye bene ber bene ki jol en iye. Ego ni dong jami ma party timo wan dong peke an atye senior mobilizer pa government Oh. eh, twen i pen cik me Uganda kiwaco ni eh, ca mo keken ibinongo additional responsibility ki bot ladit lobo that was additional responsibility ni ikel bring so and so deliver him to me here and I unveil him those are constitutional mandate ma an atimo Talk about additional responsibility anytime the president will give you so that was additional responsibility ma executing perfectly eh, ma a bene latin lobo I thank you En bene iye yom. no latin lobo cwinye yom Wai lakony honorable lakony no Michael. lakony ma wadugu kede owacca we jal gin dong pire tek dong otumo ma dong odongi Eh, gin dong calo party member dong tye alok dong ni gin calo party member tera ni civil servant ni gin calo party member dong gibino gityeko gin wot kop pa party an wa ayela pe meno dong megwu wun dong wubino wucobi calo ki lu party member wunen kit reorganizing kede wutiyo kede lakaracel gin ame amito legone ki NRM ni watye ka donyo gin ma gilwongo ni electioneering period wapwonyo wunu mar Pien dano mogo pwonyo dego dano nono. Inongo ngat tye ka degi be labongo plan. Pien dano bicito pe tye candidate mo ma gicimo acima i NRM. Gin ma pire tek kiyero dano ayera i structural election ki bene kiyero dano ayera me tingo flag. Flag pe gimiyo amiya i NRM.